tişört A7, yanımda Era7. Sorun yok, kayacağız iki kelamedi. Adam
selamlar. Her gün o videoları paylaşacak halimiz yok. İşte köy yaşantısını, doğal yaşamı da çekiyoruz. Bugün sizlerle ekşi mayalı köy ekmeği yapacağız kısmetse. Hamurumuzu ayarladık. Taş fırınımızı yakacağız. Hadi bismillah diyelim. Yakmaya başlayalım. Çıramızı tutuşturuyoruz. Bu arada videomuzu izleyip beğendiyseniz destek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İlk gecesi, ah ölümün ilk gecesi. Sevdiklerim kabrim kazar, başucumda adım yazar. Uyuyan dertlerim azar, ah ölümün ilk gecesi. Bizim evler ıssız kaldı, yavrularım öksüz kaldı. Sizlerden ayrılmak varmış, ah ölümün ilk gecesi. Yer kazılır, derin olur, kazıldıkça derin olur. İçine giren kaybolur, ah ölümün ilk gecesi. Ateş yaksam bacası yok, kalkıp kaçsam kapısı yok. İlk gecenin hesabı çok, ah ölümün ilk gecesi. Eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Erol altında. Allah kabul etsin. Ağzına sağlık. Sağ ol.
pişti. Gerçekten şu kokuyu size gönderebilsem.